Il existe 7 comportements suicidaires que tu ne dois absolument pas adopter envers une femme. Et le 7e va te frapper de plein fouet. Ce ne sont pas des fautes grossières, mais ces gestes anodins, censés être bienveillants, qui assassinent son attirance pour toi à ton insu. Machiavel, dans sa profonde sagesse, nous a enseigné que le vrai pouvoir ne gît pas dans la capitulation. Commets-tu des faux pas qui hurlent simple ami, alors que tu brûles d'envie de passion et de maîtrise? Si ce genre de contenu te branche, like cette vidéo. Et si tu es paré pour creuser plus, j'ai déposé un guide suprême dans les commentaires. Passons aux choses sérieuses. Ta réponse à cette énigme va sceller si tu demeures fantôme aux yeux des femmes qui te font craquer, ou si tu enflammeras enfin cette lueur qui te hisse au rang d'homme inoubliable. Car telle est la réalité qu'on te dissimule. La première bourde fatale, se montrer excessivement doux en se figurant que c'est de la romance pure. Ce petit acte que tu trouves adorable, comme lui tenir la porte avec un rictus gêné, la sonder sur ses envies culinaires plutôt que de trancher pour un spot, t'excuser à tout va pour des broutilles, diffuse un message mortel. Je suis armless, je n'offre aucun challenge. Les femmes ne succombent pas à des types sans risque. Elles chavirent pour ceux qui dégagent l'assurance de commander, qui n'exigent pas son aval pour vibrer. Lorsque tu te comportes comme si son permis était requis pour ton existence même, son 6e sens lui alerte qu'un dysfonctionnement t'habite. La seconde erreur frappe encore plus fort. Éteindre ta virilité pour qu'elle soit confie. Tu modères ton ton quand tu affirmes avec force. Tu fuis tes idées percutantes. Tu t'absous d'envahir l'espace. Tu te crois prévenant, mais tu pulvérises la dualité qui forge l'alchimie érotique. Machiavel a scruté, dans les cours florentines, que les mâles renonçant à leur essence pour charmer se voyaient méprisés par leur cible même. L'attraction intime opère identiquement. En gommant ton flux masculin, tu sabotes son appétit de se sentir femme en ta présence. Et voilà la 3e erreur, la plus âpre à digérer. Te replier sur toi face à une femme puissante, sous prétexte que c'est son désir. Quand elle assène une vue solide, tu abdiques. Quand elle pilote, tu te rapetisses. Tu te juges courtois, mais elle lit ta reddition comme du mou. Une nana robuste ne traque pas un soumis flasque. Elle piste un pilier assez ferme pour susciter son envie de mollir et de s'exposer. En te tassant devant sa vigueur, tu la prives du balai magnétique qui enfantine une flamme authentique. Te repères-tu dans ces cycles? Si tel est le cas, respire. Les identifier marque le lancement de la thérapie. D'ailleurs, si ce discours t'illumine ta réalité, souscris à la chaîne, car la suite va pulvériser ta grille des amours. Pourtant, ces trios initiaux ne sont que l'écume de l'iceberg. Les quatuors subséquents sont plus sournois, plus perfides, et tu les infliges vraisemblablement en ce instant sans le soupçonner. Surtout la 4e, qui transmute ta libéralité en marque de détresse. Cette 4e faille que je m'en vais t'exposer est sans doute la plus onéreuse qui soit. En substance, tu vises à la harponner via présent et cash, convaincu que la prodigalité tangible suscite l'affection. Mais voilà l'embuscade létale. Si ton plan maître est de déballer ton porte-monnaie, tu lances un SOS ravageur. Tu confesses manquer de foi en ta valeur mâle, devoir monnayer son intérêt faute de le mériter organiquement. As-tu perçu sa réaction à un don princier? Ce merci formel, ce sourire qui ne touche pas le cœur, ce pivot hâtif de thème. Ce n'est point reconnaissance pure, c'est gêne, car son subconscient capte que tu trafiques ce qui doit jaillir spontanément. Les nanas aspirent à se sentir élues pour ton être, non pour tes offrandes. En plaçant le fric avant ton charisme, tu muas le lien en négoce où elle est la denrée et toi l'acheteur en panne. La 5e erreur gonfle ce naufrage. Quérir inlassablement son suffrage comme un besoin vital. Ma chemise te branche? Je m'y prends juste? Tu t'éclates en ma compagnie? Chacune de ces sondes avoue ton vertige et érode son appétit. Machiavel saisissait que, dans les pactes politiques, le quémandeur perpétuel expose sa fragilité, et la fragilité appelle le scorn. Dans l'arène du désir, même loi, quand ton équilibre affectif pèse sur ses feedbacks, tu lui octroies un sceptre excessif. Médite. As-tu jamais vibré pour un kidam te harcelant de checks sur son mood, ses moves, ton contentement? Évidemment pas. Cette soif de ratification use et dégoûte. Les filles gravitent vers des lascars ancrés dans leur cosmos émotionnel, qui sabotent leur temps sans valider chaque beat. En pourchassant son blanc-seing tel un acro-affixe, tu lui refoules le poids de ton self-esteem. Elle mute en ton hygromètre personnel, et ce stress la fuit inexorablement. Le mystère qui bouleverse tout.
Les lascars magnétiques n'interrogent pas leur performance. Ils sculptent des vécus, tranchent ferme et font foi en leur discernement. Pas d'ovation requise pour ce savoir inestimable. Quand tu donnes, fais-le par pur élan, non par attente de quid pro quo. Quand tu juges, pose-le avec aplomb, sans polluer de doute. Quand tu papotes, savoure l'instant sans vérifier son kiff. Discernes-tu le motif? Ces quintes gaffes partagent une racine. Un esprit de disette, la conviction que tu vaux que puique en l'état. Mais les duos finaux sont les plus toxiques, si furtifs que les plus assurés y chutent. Notamment la 6e, que tu pioches pile quand le climat s'échauffe avec elle. Au zénith de la charge sensuelle, c'est l'instant où ton réflexe te trahit au plus funeste. Ce pivot décisif où ton pulsion te sabote survient quand tu as forgé une vraie vibe érotique. Ses pupilles mutent, l'atmosphère grésille, et hop, 6e suicide. Tu t'absous d'avoir instillé cette vibe. Pardon si j'ai poussé trop loin. J'espère ne pas t'avoir froissé. Je visais pas l'excès. Ces répliques dynamitent l'illusion que tu as œuvré à tisser. Pourquoi ce sabotage? Ton dressage t'a gravé que le frisson sexuel est tabou, offensant pour elle. Erreur fatale qui flingue tout lien profond. Le frisson sexuel n'est pas une gaffe à penser. C'est le propulseur du désir, le diviseur entre potes et partenaires. En te flagellant pour l'avoir suscité, tu stends ta virilité comme un bug à fixer. Machiavel relevait que les capitaines victorieux ne s'absolvaient jamais de brandir leur autorité innée, sachant que ça incite au challenge. Dans la danse de la conquête, ton aura sensuelle est ton atout premier, et la renier équivaut à supplier l'adversaire de t'affronter. Mais la plus cataclysmique de toutes, la 7e, gagée que la pure bonté la terrassera, c'est la plus lancinante à admettre, car elle heurte l'évangile des unions. On t'a matraqué que douceur, empathie, loyauté et solidité t'accorderont son cœur par droit, foutaise. La vertu est noble, mais non érotogène. Les nanas ne s'embrassent pas pour des purs gentils. Elles s'enfièvrent pour des types vertueux, mais potentiellement hasardeux, chaotiques, contestataires. As-tu noté comment elle dissèque des plombes ses galères avec le rustre qui la blesse sans te ranger en candidat amoureux? Parce que tu incarnes le Havre, et le Havre ne génère pas le rush hormonal de l'extase. Je ne prône pas le vice. Je dis que la vertu sans l'âme est soporifique. La bienveillance sans voile est routinière. La constance sans coup de théâtre est fatale au feu. Les as du terrain dosent, vertu et panache, doux et rude, gardiens et provoquants, ancrés et imprévus. Cette profondeur la happe. Être qu'un bon te cantonise en choix prudent mais fade, tel un boui-boui domestique, sans reproche mais sans euphorie. La sentence occultée. Les filles élisent le thrill sur le cocon, plus que tu ne l'estimes. Elles optent pour le mal qui les ranime, fussé de tracas, non pour le rempart confit. Ça n'implique pas de muter en vaurien. Ça commande d'étoffer ton spectre. Étonne-la, titille-la, suspense-la sur ton prochain coup. Ces 7 suicides sont les entraves occultes qui te cloisonnent en friendzone. Des routines inconscientes qui te vouent au rôle de spectateur bien pensant, tandis qu'un rival rafle ta cible. Mais les cerner n'est que le prologue. L'essentiel, les esquiver in vivo, métamorphoser ces venins en lames de séduction invincible. Désormais armés des 7 pièges qui ont miné tes victoires féminines, démasquons comment flipper ces toxines en tactique d'attraction fatale. Primo, alchimise ta douceur en commandement inné. Plutôt que la consulte sur ses lubies, tranche et oriente. Direction ce Italien qui me branche. C'est diablement plus captivant que de la harceler de ses prefs. L'écart, l'un exhale jugement et foi, l'autre respire hésitation et attache. Quand tu bascules une porte, évite l'œil fuyant du supplicié existentiel. Exécute-le avec l'aisance du pionnier qui modèle le réel, car tel est son mode opératoire. Identique geste, polarité inversée. Secundo, gonfle ta virilité sans la menuiser. Investis tout ton volume corporel, vocalise au diapason de ton discours. Débite tes thèses sans absolution préalable. Si elles divergent, ne te recroqueville pas. Grince un sourire, expose ton angle sereinement. Machiavel captait que, dans les pourparlers les plus épineux, camper sa stance avec panache surpasse la fuite conflictuelle. Avec les dames, même dynamique. Elle ne veut pas un écho servile, mais un forgeron de ses propres dogmes. Tertio, devant une forte, calibre son intensité sans contester. Si elle flambe, flambe en cœur. Si elle bouillonne, bouillonne pareil. Mais conserve ton gouvernail. C'est une valse, tu cadences, sans trébucher. Le sésame, la voir en parité, non en adversaire. Les mousses effarouchent des puissantes. Les fermes s'en galvanisent. Carto, repense radicalement tes dons.
prodigue par joie intrinsèque, non pour troquer son tendresse. Un brin offert en maître vaut un trésor jeté en mendiant. Et le hack privilégie les aventures au bien. Viens explorer mon coin chouchou urbain. C'est plus percutant qu'un caillou, car tu tisses des échos communs, non des chaînes. Quinto, éradique la traque au suffrage. Oublie, ma chemise te kiffe, habille-toi pour ton propre boost. Oublie, bon trip, immerge-toi en authenticité. En larguant le crave de son seau, l'alchimie surgit. Elle convoite le tien. Principe primal du désir. On traque l'insaisissable. Sixto, zéro absolution pour la vibe sensuelle forgée. Quand le courant passe, nourris-le. Sonde ses yeux un battement surplus. Frôle son avant-bras fluide en causant. Tolère le vide électrisé sans le noyer en verbiage fébrile. Le frisson est ton acolyte, non ton démon. C'est le fossé entre gravure et néant. Septio mêle vertu à l'inattendu. Incarne l'auditeur quand elle décharge, mais le sparring quand elle s'assoupit. Doux mais rigide, tactile mais autonome, constant mais folâtre. La métanoïa crowning, arrête de les taxer de ruses à déployer. Voilé comme ton noyau vrai, tapis en attente de déchaînement. Tu n'imites personne d'autre. Tu stoppes la farce d'être amoindri de ta quintessence. Tu démasques ton empire natif sous le voile de nice guy inculqué. Chacune de ces fails était un boulet. À présent, tu détiens les passeports à la délivrance. L'abîme entre le dompteur de Solor et l'aveugle est cosmique. L'un mute en vortex attractif inné. L'autre persiste à supplier des regards comme à l'accoutumée. Si ce flux t'a permis de spotter tes trappes, balance un tuyau en com pour secourir d'autres brothers naufragés, et pour plus de blueprints similaires, souscris. Ton arène changera irrévocablement.